Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za aliye peponi na akhera pia wagie peponi. Abantu bararangazwa n'ubuzima bw'iyi si, bakigumira mu by'iyi si ngo bariko barategura kazoza, ariko kazoza si aya mazu tubona, si uru rubyaro tubona, si ubu butunzi tubona, si aya mashure twiga. Kazoza ni ukumenya kuri iyi si uzoyivako, ugaca utegura aho uzoshikira, uba uteguye kazoza. Abenshi rero ibyo bageze ko, burya bijya wageze ko, bijya ubona urimwo, ntugire ngo ni ubuhinga bwawe, ubirimwo kugira bikubere umutahe wo gutegura aho uzoshikira. Icyo urimwo cose, uko kingana kose, Imana irakibona kandi irakizi. Niwagifata uko wishakiye ukagihombesha, shauri yako. Urafise ibyo ujejwe muri kino gihugu, abantu bakwizera kubera ingene uvuga neza, kubera ingene uganira neza, kubera ingene bamwe bamwe ubakira neza. Ariko hari abandi bamaze kwandika ku mugongo wawe igiturire, n'iyo urenganye barakuvugana bati: "Nguyo wa wundi." Hariho umucamanza aca urwangondagonde, hari abandi bamuhaye akantu arabagororera uko bashaka, mugabo atari ko bakwiye. Iyo arenganye baramuvugana, barabimwanditseko batuyo ni kiza, aca urwangondagonde, ararya igiturire. Barimo abadiregiteri b'imirimo itandukanye, barimo ababitura mu bo barongoye kugira babakorere akabanza runaka, baborohereze mu murimo, babahe aka mutation, babagirire uku na kuriya, mugabo bakabananiza kubera ibyo babasaba atari ibyo bifitiye. Akabura ako kantu yarondera kuri uwo mwubahwa. Ubwo iyo urenganye, ku mugongo yaramaze kubyandikako, birasomeka kutaborohereza aburongoye. Waranditswe ko ubube gito bw'aho uherereye, ubube gito bw'aho uri. Benshi rero avuga ko nimba yarashitse kuri iyi ntebe ategerezwa kuhakura inzu, abana biwe bige, ibintu byose bitera imbere. Kumbe hariya mu kaburi ngo ni umuryango ducamwo twinjiye mu gisagara cy'ibyiza, nimba twateguye ibyiza tukiri kuri iyi si. Ijya kaburi ni umuryango ucamwo ugiye mu gisaka cy'inzitane z'imigunguma, urwaga, ibisuru n'insusa, kubera ubube gito wabayemwo kuri iyi si. Kandi ibyo warondereye abana basigara barabirya, nawe ukaja kuvyishura. Amazu wubatse basigara barayaryamwo iminyenga, nawe uri kurishura. Mu by'ukuri abantu bose iyo bava bakagera bakorera guhomba. Abantu bose, nanjye ndimwo, nawe urimo, bakorera guhomba, kireka abemeye Imana. Ukwemera kwabo ndikube ku munwa, kube mu mvugo n'ingiro. Gute? Watawaso bilhaqi watawaso bisabiri, kuko barazwi ishinga no guhanura ibyiza no kubuza ibibi no kuremesha abandi. Abo rero ibyo bakora gutyo nta ruhombo rubamwo. Mugabo ibindi byose uri kurubaka, ibindi byose uri kuradandaza, ibindi byose utabikatishirije mu buhinga bwo gukorera Imana, mu buhinga bwo kuremesha abari mu ngorane, mu buhinga bwo gufasha guhanura ibyiza no kubuza ibibi, ibindi byose uri kurakora n'uruhombo. Ibyo bindi biturangaza nibireke kuturangaza, kuko iyo tugiye guhamba umuntu, ego narabonye hari abagerageza bakamushariza, bakamwambika, bakamugirira neza. Ntuhave wibaza rero ngo ejo abantu bazovuga ngo wari diregiteri generale, wari buramatari, wari musitanteri, none baripfuza ko wohoraho. Oya, bipfuza icyo wari ubamariye ko aricyo cohoraho. Ataco bamariye bavuga ngo ndoka. N'ababanyi bawe, burya butunzi ufise, bijya byose ufise, niwabigira rwawe ukabyigungirako, ntibazokuririra, kuko uragiye shaka ugende ntaco wari ubamariye. Ariko ico ubamariye nico kibariza, nico gituma bama bakwipfuriza imihezagiro n'imigisha. Iminsi yo kubaho y'igihugu ntiyigeze ivugirwamwo Imana n'umunsi n'umwe. Haraba umuganuro wamara igihe kinini, watwara inguvu nyinshi, kuko baraterereza bazogenda ku muganuro, ariko Imana ntiyavugwa. Niyo mpamvu bitagira umugisha. Abarundi baratirwa bakamara iminsi irengiye bari mu kaboregwe, bamwe bitwa abakungu, abandi abanyacarire, bakabaha amapeti atandukanye kugeza aho bashikira ubushingantahe, ariko Imana ntiyavugwa. Niyo mpamvu bitabamwo umugisha. None ko twagize aya mahirwe tukaronka buri mwaka aho Abarundi bakoranira n'indongozi zabo bavuga Imana, we ukaba ubona ibi ko ari nko gusuka amazi ku mugongo w'imbata, ntuhinduke, ukaguma gutyo nyene, ni ukuri warumye, waragadutse. Banyakubahwa, n'ukuri ndababwiza ukuri, aha n'amahirwe twaronse kugira ngo umwe wese abashe kwirimbura, kuko dukoraniye ngaha umwe wese arafise ikimwagira, arakizi mu bintu arongoye, mu bintu ajejwe. Bijye byose ubijejwe kugira ngo bigufashe gutegura aho uzoshikira ejo niwava kuri iyi si. Mu gihe rero uronse akanya nk'aka ko kukwibutsa, ko kugukebura, kaba ko akanya ko kugira wikebuke, kandi Imana irakunda uwikebuka. Iyo wigaye ukimenya ko wari mu makosa, ibyo byakwanditse ko birahinduka. Abakwagiriza ko wabaririye giturire bariho, mugabo habonetse abavuga bati urya mucamanza umwituye ni ukuri ndaca kwaka. Imana izobyumva kandi izobyandika. Ibyiza bibaye byinshi birengera ibibi, ibyo byiza bihanagura ibibi. Nawe kora ibyiza kugira ngo bifutanganye ibibi wakoze. Nuko bimeze, ntawera ngo de. None inyigisho nk'izi udahindutse, uzeye kuzohinduka bamaze kukurenza ivu. Aka ni akanya ko kwirimbura, twikebuke, dusabe Imana imbabazi, hanyuma dufate intumbero, kuko iminsi tumaze turayizi, ariko iyo dusigaje nta n'umwe ayizi. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwanasihi wote madhalim, waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilahum, siku ya Kiyama watajilahum. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.